Dyma ni felly, Matthew Evans ar 1, Jack Fagan ar 2, Llywr Jones ar 3, Gareth Daniel ar 4, Matthew Smith ar 5, Alun Lloyd Jones ar 6. Dyna'r line-up i chi, da ni'n edrych ar y round Cynderfynol gyda o ddwy. A ni'n sylwyd Jack Fagan yn newid i handpys yna, i cael bach mwy o fin. A dyna be oedd y broblema o bosib felly. A ffwrdd a fo, falle fydd y com yma, ia bach yn mwy o hwyl yn ei. Mae Matt Smith fyna reit fyny wedi dal fyny efo fo. Fyny'r boch. Mae nhw drawiad am drawiad. Fel ti dde. Fyny'r gwddwg a cwmpa lawr fyny'r ysgwydd a mlaen i'r stodiau hir na. Ydy Alun Lloyd Jones wan yn gorffen yr oed. Rhif 8 fyna lawr o fo. Sbiwch ar y ddau yma yn ywan. Llywr Jones a Matthew Evans o fanna. Ie, dau ydy Jack Fagan fodd bynnag a gyda rwan yn mynd i lawr ochr dwysa. Yr ochr gyflog o'r 9fed o yna. Lle mae Matt Smith? Efo'i gilydd yn hw! Ie, wir. Fi'n credu bod Jack Fagan hyn oed wedi dwy'n drawiad bech na ddoi. Fyny'r goes o mynd. Matt Smith jyst rhyw damod ar ei oli. Pwy sy'n dod allan efo o'n rhif 9. Gareth Daniel. Lawr fyna ar stan 4. Yn cadw'r job yn len. Ydy wir ysdi be mae Gareth Daniel wedi dal fyny fo nhw yn ar 9fed ac yn daclus dros ben. Wrth gwrs os ydyn ni'n disgwyl Alun Lloyd Jones yn gorffen 9fed yn y bedra yma. Dyma fo lawr ar oen yna gyda fo un ar ôl gyda nhw'n y gorlan rwan sy'n ni'n gybryd. Dyma ni felly Jack Fagan. Dyma fo. Botwm coch. Jack Fagan yn mynd â hi o ran yr amser. Gawn ni weld os ti wedi gwneud digon. Ie, wir. Pwy'r nesaf. Mae Matt Smith wedi diwedd. Llywr Jones roi hit ar ochr ola. Ti'n Llywr Jones yn troi ar gyfer diwedd wan o Alun Lloyd Jones. Oedda ni'n sbio o fanna. Cyfle i gael golwg sydyn ar Matthew Evans. Wedyn o Llywr Jones o fanna. Yn pwyso'r botwm coch. Chwarae teg iddo fo. Un ar ôl felly gen Gareth Daniel, yr hen stediar. Un o'r cneifwyr taclusa mwy astedi allu di ddod ar ei traws nhw, ynddi? Ie, mae'n y gêm ys Sion gymaint o flynyddoedd ar top y gêm hefyd. Mae'n eithriad i Gareth. Fydd o'n poeni lawer fan, falle. Mae'n Cneifio yn len, falle. Fydd y speed ma, pidiwch ag meddwl gormod am hynny. Digon bosib allwn ni weld Gareth eto. Pidiwch ag bwrdd wan, Marc Gareth Daniel tua'r 19 ma fanna 13 Alun Lloyd Jones, eitha uchel ar Jack Fagan 26, 35 fi Matthew Evans pen arall ma wedyn. Felly dipyn o amrywiaeth o ran yr ail dorri ag yn y blaen. Ond fel da ni wedi sôn eisoes, mi fydd yna fwy o ferniadu lawr yn y gorlan gefn ac mi fydd yna wobr am y gorlan daclusa a rhyw bwynt hefyd yn cael ei chyhoeddi, dwi'n siŵr. Nawr ni drio cadw'n clustiau ar agor ar gyfer hynny. Mewn a Hemi Braddock am ei 8fed hefyd a Richard Jones. Felly dyna'r enwau da ni'n canolbwyntio arnyn nhw, dwi'n meddwl o ran gorffen yn gyntaf. Fydd hi'n Gethin Lewis, fydd hi'n Richard Jones, fydd hi'n Hemi Braddock. Ie, Hemi Braddock fan hyn. Mae'n putting the hammer down, lawr a fo. Mewn yr ysgwydd cyntaf ymlaen i'r stodiau hir. Ond dwi'n meddwl, wneud o ddal Gethin Lewis tro yma. Ddim ar yr oen yma beth fyna. Gethin Lewis, troi hitio'r ochr ola. Ac yna fo ochr cyflym hefyd. Cwbl o Blake Sownedd yn fyna. A fydd o mewn am rhif 9. Da ni wedi bod yn dawel iawn am Gwion Lloyd Evans yn ond edrych di lle mae o ar stonni rhif 2. Y camera ddim yn dangos o ar hyn o bryd. A dwi'n jyst yn gwrdd llygad sydyn arno fo. Ac yn sylwi bod yn ta efo Marc Bwr cyfarol Israel ac hefyd ar ei 8fed oed. Felly mae o wedi bod ar dan, ond mae bosib iawn bod o arbed i hun i fod yn Pencampwriaeth Cymru, de. Maen nhw'n gorfod cydbwyso dewis pryd maen nhw'n bwrw i'r eithaf, dydyn? Ne, mae Gwion, mae'n gwell dal i wella o hyd. Mae'n gwybod, mae'n gen efo chydig bach fwy i'w gêm Cneifio fo erbyn wan. Mae o'n gallu gynhau nhw fyny'n eithaf hefyd. Mae'n gallu arafu. Wneud i well fel ar y degau i be bynnag sy'n siwtio. Ie, rhagin Cwilydd ni, a mae'n hofio fo ar stan rhif 2. Ac Zeland, y bachgen o Zeland newydd fyna Hemi Braddock i mewn am 10 oed. Mae Richard Jones ar ei pen yma, mae'r ychydig bach ar ôl gennym ni. Dwi'n siŵr ydy'r marciau bwrdd na, ydy'r rhifau yn hollol gywir, ond mi gadw ni lygad ar Gethin Lewis a Hemi Braddock ar hyn o bryd Richard Jones. Os ydy o wir wedi colli amser yn rwlach, mae'n dal ar ei 9fed. Stodiau hirion yn fan hyn wedyn, lle mae Neil Lawrence ar ei tybed. Dal i fynd, mae Gethin Lewis beth bynnag, a dyna fo i chi, Gethin Lewis!
O Glan Elan Cwm Deiddwr yn mynd â hi efo'r amser. Ac yn ysgwyd llaw efo'i gymar corlan Llyr Jones. Da iawn. Job wedi gwneud. Wedi cadw oen gwych fyna at y diwedd. Fydd o'n yn hir efo hwnna. Ond gyda ni arni fan. Cemi Bradec wedi mynd, wedi gorffen. Ian Lloyd Evans a mynd fel tren fan efo'n ar standau. Ddim yn bell o hwnni. Cwm yma Flix rawn y goes o rawn y gymffon. Ac allan a Gwion. Da iawn Gwion. A maen nhw, ti'n bod, maen nhw dipyn o gythral cystadlu rhwngthyn nhw does yn gorau bod o droi droad. Hefyd maen nhw yn aelodau o garfan yn dydyn nhw wedyn yn cefnogi gilydd i'r eithaf am ar raid. O'n hollol. A o Richard Jones allan. Pawb allan. Heblew. Callum Shaw law yna. Arsden 5. Fydd o'n hir. Mae o'r chydig bach ar ei oli ac wedi sylweddoli. Wel, mae rhaid o fod mor daclus as i bosib i orffen rwan achos mae'r amser wedi mynd. Dyna fo, Callum Shaw. Felly cwblhau yr ail gymal Cynderfynol o ran yr agored pob gwlad yma yn ganolfan Cneifio Meirion.